Eh, senyum. Galak apo, eh? Alifnya belum bisa keluar karena ada sedikit masalah, jadi alif belum bisa dikeluarkan. Angkek sini ni, biar angkek ah. Lalu ni ku tu. Semua angkek ah. Waalaikumsalam. Oh, ni. Betul. Ini senang di sana. Terus awak mau pulang sana, Bang. Kamis depan dia. Kamis, Jumat. Oksigen bara tabang. Doakan semua-semua. Beko jadi masalah gitu. Nah, tu, ko apo lai? Nah, tu lai ko tu. Go, go, go. Jadi, jadi, Kak. Ah, buka je jalan ni. Jalan lah, buka jalan. Bah. Tolong awak lah. Tolong awak. Tolong awak, tolong ambil, tolong. Ayo, ayo, ayo. Sabar, sabar. Bawa sana, bawa sana. Bawa sana, bawa sana. Bang, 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 sini dulu, bang. Abang. Bang, abang. Sini dulu, bang, bang. Oi, sini dulu, dah buat. Tak bisa, bang. Oi. Astagfirullahaladzim. Jadi masalah kau rumah menangis itu, Wak. Beko jadi masalah, beko. Masalah, beko. Awak, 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 jadi masalah. Bang, bang. Beko jadi masalah, Bang.